Méideag 8 Madison Square Garden. Ó cáid a greanta a gcuine lochtar na léachta ó bhostún go Connemara. A ní hisan thug Seán Ó Mainnín nó Rocky Ros Muc mar a bear aithnéid, aghaidh ar a bearda mór dar na léachta Mike McCallum a gCraobh Domhain. Ba bhíon luithe sin agus an ócáid sin gan dabhad mbuailfeadh mo híal craoltóireacht. Fearras Connemara a treid go chreid an domhain. Bhí mis agus metí jo héimis was the Catskill Mountains náte bhí sé tréáil ar fe cúpla seacht an ré agus in chéad lá lendal mo tuasáin duine sin Scéal a húneas Spáinse gur an marc an sin ar a húil agus fechsad ar hosan treid bhí sé gar an túil sin a chosint. The Great White Hope a bhí an. Go leor bailí is mú anna bhí ar Seán Ó Mainnín mar chornálaí America. Bhí sé na hampín ar Verica. Cheapann gur neartta sé féinúlacht Connemara, féinúlacht Ros Muc agus féin muín an cheantar eiste héin sa méid agus gorá duine dargad héin dermuid ar stáit an domhain chomáú níos fearr na duine beile bhí himpeall agus ní minic sé sin feici gaiirí níos a Connemara sna 60 na 80. Dornálaí be Seán Ó Mainnín ar bh chrógacht go smirán a heas sa bhar na bhéile ríiste agus a ríist eile gan orlach a dhéile. 6 treid is cóga bhí aghaidh híl agus níor leagach riamh. Beidir gáide sé chéad round. A chuúid an dána round agus a tíú round agus chuúid an treid. Á gáide sé chéad round agus a dána round. Híananta sé rud cinn sa trí round stoppa an leadnú leachar se mácha agus chuúid se an treid. Agus má bhreithinn tú ar treid Mike McCallum freisin sin an rud céanna dhéanana rinne se. Bhí sé teach beigtear an round annaí. Chud se chúgrán déag le Mike McCallum. Ní an junior middleweight to the down na an chúgrán déag le Mike McCallum an líhe sin. Ní cleisní beag seán go mór a chéannet iste sa bháinne agus ní minic bhuailach an oiread. Donna chomar a chu nuacht TG Ceathair.